Hola, ¿qué tal amigos? En esta ocasión les vengo a mostrar un nuevo teclado mecánico que he adquirido. La verdad es que no es un review como tal, solamente es para mostrarles por qué lo he comprado y para qué lo quise. A ver si a ustedes están buscando su primer teclado mecánico, yo recomendaría este. En este caso estoy hablando de Keychron K2, que es una versión número 2 del teclado de esta marca. Actualmente en el mercado existen, ellos tienen ya más versiones, el K6, el K8, dependiendo de para qué lo requieras, ¿no? En mi caso yo estaba buscando un teclado mecánico que me sirva para dos cosas. Una, para trabajar, yo soy programador y a mí me sirve mucho para el trabajo. Y la otra es que quería un teclado que me sirva a mí para poder jugar. No sé si este sea el teclado mecánico mejor adaptado para videojuegos. La verdad creo que no, hay mejores, depende de cada Switch, ¿no? Otras configuraciones, pero la verdad es que yo no buscaba algo tan específico para gaming. La razón es porque yo tenía un teclado mecánico anterior y lo sigo teniendo, que no tenía las Fs ni las flechas de aquí, como pueden ver, ¿no? Y pues eso en gaming yo jugaba la verdad con eso en mi PC y pues sí te da trabajo. Algunos juegos requieren que presiones F1, F2, etcétera, ¿no? Y la verdad es que este teclado está bastante completo. De hecho, esta es como que la distribución que tiene. El tamaño está bien, digo, no es el más grande, pero está cómodo. Y pues compré este de descanso para las palmas de las manos, que igual es de la misma marca. Pagué por este $40 y por este pagué unos $103, si no mal recuerdo. En mi caso yo pedí la versión que tiene los switches brown. Tienen ellos, para este teclado tienen la opción para escoger el switch blue o el switch red. En mi caso escogí el brown, pero como les digo, yo lo quiero para el trabajo y la verdad es que yo estoy acostumbrado al brown. Pero ustedes pueden pedir de otro tipo de switch, ¿no? Y lo que me gusta del teclado es esto, que tiene dos switches y pues la entrada del USB no. En este caso tenemos la opción de poder elegir entre la distribución de Mac o de Windows, ¿no? Windows o Android o Mac o iOS. Si nosotros, ahorita estoy en Mac trabajando actualmente, pero cuando lo conecto a la PC solamente lo cambio a Windows y ya podemos utilizarlo para Windows. La diferencia es que cuando nosotros ponemos en Windows, por ejemplo, si vamos a copiar algún texto, pues presionamos control C, ¿no? Y ya lo detecta. Pero ahorita como estoy en Mac, lo cambio a Mac y solamente presiono Command C, entonces ya me detecta el teclado como si fuera el teclado que traen las laptops o computadoras Mac, ¿no? Con todos sus shortcuts y todo lo que necesita. La otra opción es que tiene aquí modo Bluetooth, el apagado, o modo cable. Pues el Bluetooth es muy fácil de configurar, si quieren puedo hacer un video de eso. Y también pues el cable ya solo lo cambio aquí y ya conecto el cable y ya es todo, ¿no? Un review súper rápido es que, por ejemplo, ahorita estoy en modo Mac y me detecta estas teclas. No sé si ustedes alcancen a ver las luces, pero si yo voy presionando, como que las luces se van viendo de diferente forma. A ver, déjenme apagar un poco o oscurecer un poco el cuarto para que se vea. Bueno, así ya se ve un poco mejor. Pues lo que me gusta de esto es que tiene pues las luces, voy presionando, tiene diferentes tipos de luces que se pueden llamar. Y pues la verdad es que a mí me gusta mucho. En el otro teclado lo configuro a través de un software, pero creo que con eso está bien. Y como les dije, aquí tengo la versión de los switches en brown, que son como que los más estándares y que a mí me han gustado mucho. Digo, ya he probado otros switches por teclados de amigos, pero la verdad es que el sonido me gusta. Y vamos a ver. Este es como que el sonido que emite este tipo de switches. La verdad es que es más sonoro en este teclado que en mi teclado anterior. Vean ustedes la diferencia. Bueno, aquí ya tengo mis dos teclados. Este es el primero que tuve o que tengo. Pero como les digo, aquí no tengo ni los Fs ni las flechas. Las flechas, de hecho, los saco presionando la tecla control y estas aquí, ¿no? Pero fíjense ustedes del sonido. De hecho, este es más pesado,
Pero este es más pesado porque a pesar de que son los mismos switches, a este le hice un proceso de lubricación en los resortes de los switches para que tenga más peso. Es más pesado, de hecho. Este suena, de hecho, no suena tanto. Y este sí. Pero la verdad es que pues ambos son muy buenos. Si estás buscando tu primer teclado mecánico o quieres adentrarte a este mundo, yo te recomendaría comprar al menos este. Sé que hay más opciones, puedes ver más videos con gente que tenga más conocimientos que yo. Yo la verdad es que no soy máster de estos teclados, he aprendido poco a poco. Pero este me parece una muy buena opción, te digo, pagué 103 dólares, que aquí en México fueron como 1,300 pesos más o menos. Y pues este es el teclado que estoy utilizando. No he jugado con él aún, pero sé que me va a ayudar por las teclas que me hacían falta. Y ya con esto tenemos un nuevo teclado. Espero que te haya gustado el video, que te ayude si te gusta comprártelo o ver otras opciones, ¿no? Pero pues aquí estamos y vamos a seguir con reviews de más cosas.